Pampang. Ini, Om. Ya, biar nih. Om, mundur, Om. Kebalik. Rusuh memang, rusuh.